Szanowni Państwo, rozpoczynamy galę piosenki śląskiej. Galę poprowadzą Joanna Bartel i Krzysztof Hanke. Brawo! Dobry wieczór Państwu! Dobry wieczór Panom, Paniom. Witamy Państwa bardzo gorąco w tym pięknej sali odremontowanego spotka. Hali. Litera ci się pomyliła. Odremontowanego spotka. Witamy Państwa bardzo serdecznie, ale witamy również widzów programu drugiego Telewizji Polskiej. Proszę Państwa, za chwilę na tej scenie pojawi się artysta nietuzinkowy. Przyjechał do nas z Kielc, Tak. ale już wiele lat mieszka tutaj u nas na Śląsku. Tak, i tak go do po śląsku, że chyba lepiej od ciebie. Bo ty starasz się strasznie szpanować. Ostatnio zaczął, żeś do mnie czysto po polsku gadać. Tyś się czegoś nie napił? Co, wszystko jest dobrze z tobą, ja? Ze mną jest wszystko dobrze i myślę, że też wszystko będzie za chwilę dobrze z Darkiem Niebudkiem, który zaśpiewa Państwu piosenka Czerwone słoneczko. Piosenka Katarzyny Gertner. Przed Państwem Darek Niebudek. Dawna piosenko, piosneczko, mocnaś ty jak kamień. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, derum, derum, da. Chłopcy w tym wielkim powstaniu w 19 roczku szli za tobą jak za wielką panią na calutkim Śląsku. Szli za tobą jak za wielką panią na calutkim Śląsku. Chłopcy szli na całym Śląsku raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Na calutkim Górnym Śląsku raz i dwa. Hejda, derum, derum, da. Niczym dla ciebie kordony i żelazne bramy. Biły w ciebie gromy i pierrony, a my cię śpiewamy. Biły w ciebie gromy i pierrony, a my cię śpiewamy. A my znowu cię śpiewamy raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. A my znowu cię śpiewamy raz i dwa. Hejda, derum, derum, da. Dawna piosenko, piosneczko, mocnaś ty jak kamień. Nie zagaśnie czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Nie zagaśnie czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Nie zagaśnie czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Nie zagaśnie czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Zawsze z nami. Darek Niebudek. Gorol, ale oswojony. Tak, tak. To jest tak, jak go dała moja babcia. Daj mi buzi. Jak ja widział dzisiaj, że on ma rejestrację z Sosnowca, ja myślał, że mnie pierun szczeli. Co ci się stało? Że ma rejestracja w Sosnowcu w aucie, ale wiesz, tak się... Ale wiesz, jak on ma przerąbane, jak on tu przyjeżdża do Katowic, to mu się roaming włączył. Dobrze, że my już w tej wspólnej Europie. Proszę Państwa, taki jeden przyjechał na osiedle na motorze, wiesz, ściągnął kask, stanął pod oknem i tak... Izabela! No i myślę, że w tym klimacie pozostaniemy jakiś czas. Tym bardziej, że za chwilę na scenie pojawi się wykonawca znany, lubiany, z bogatym dorobkiem artystycznym. Jest nim nasz kolega. Sami nasi koledzy występują dzisiaj. Mirek Jędrowski.
Jak Mirek Jędrowski, proszę państwa, to tak. I sportowiec, bo fantastycznie pływa, i pisze teksty, i śpiewa piosenki. I jak śpiewa, to wy wiecie, bo znacie go bardzo dobrze. Ja go też osobiście bardzo lubię. Ja chyba wszystkich lubię, co tu występują, nawet ciebie, wiesz? No. Tak, proszę państwa, bo to jest jedyny chłop, co mogę mu z biustu Walkmana zrobić. No. Bo on jest pierunem muzykalny. Ja się boję, Asiczko, że jak ja by się tam zamotlał, to ty byś mnie tydzień nie znodła. Ale wiecie co, kiedyś, że chciała, żeby mi plecy umył, nie? Pod prysznicem. To coś ty mi powiedział. Wolałbych autobus umyć. No, ale przed tobą teraz wystąpi ktoś, kto jest od ciebie wyższy. Ja nie wiem, czy ci nie będzie przykro. Przed państwem Mirek Mirek Jędrowski. Jędrowski. Miast dreptać po kątach i w ekran się gapić. Miast głowę zaprzątać, przyjdź piwa się napić. Przyjdź razem pośpiewać, przyjdź razem pogadać. I przestań się gniewać, gdy w koło biesiada. Biesiada, biesiada, biesiada to z wojska. Tu panny wprost wanny i chłopcy jak z wojska. Kapelarz nie tutaj od ucha do ucha. I jeden zatańczy, a drugi posłucha. Biesiada, biesiada to z wojska biesiada. Okazja to przednia i gratka nie lada. Tu z ręki piosenki, tańce, łamańce. Tu towar i browar, kołacze i żańce. Ja Ślązak do stołu, w objęcia satyry. Zapraszam pospołu, Kaszewie i Pyry. Nie skąpcie odzewu, niech klimat ten skusi. Do tańca i śpiewu, górali centusi. Biesiada, biesiada, biesiada to z wojska. Tu panny wprost wanny i chłopcy jak z wojska. Kapelarz nie tutaj od ucha do ucha. I jeden zatańczy, a drugi posłucha. Biesiada, biesiada to z wojska biesiada. Okazja to przednia i gratka nie lada. Tu z ręki piosenki, tańce, łamańce. Tu towar i browar, kołacze i żańce. Osobno my nieraz, choć jedna krew w żyłach, lecz razem my teraz i wielka w tym siła. W godności jest pokój i radość mościewy, i radość jest w oku, i tańce i śpiewy. Biesiada, biesiada, biesiada to z wojska. Tu panny wprost wanny i chłopcy jak z wojska. Kapelarz nie tutaj od ucha do ucha. I jeden zatańczy, a drugi posłucha. Biesiada, biesiada to z wojska biesiada. Okazja to przednia i gratka nie lada. Tu z ręki piosenki, tańce, łamańce. Tu towar i browar, kołacze i żańce. Biesiada, biesiada, biesiada to z wojska. Tu panny wprost wanny i chłopcy jak z wojska. Kapelarz nie tutaj od ucha do ucha. I jeden zatańczy, a drugi posłucha. Biesiada, biesiada to z wojska biesiada. Okazja to przednia i gratka nie lada. Tu z ręki piosenki, tańce, łamańce. Tu towar i browar, kołacze i żańce. Dziękuję pięknie. Mirek Jędrowski, brawo, brawo, proszę państwa, nie kryjemy swoich reakcji, radości, uwielbienia dla artystów. Mirek Jędrowski zaśpiewał swojską biesiadę, a teraz będzie piosenka pod tytułem
Zjedz się to, może urośniesz. Jabłka lotają. Słuchajcie państwo, teraz będzie piosenka pod tytułem Śląski Bal i zaśpiewa wam to Grzesiu Kania. Grzesiu Kania jest bardzo utalentowany. To, że zrobił 2 dziołchy, to wszyscy wiedzą. Ale też pięknie gra na trąbce, to znaczy, że umie i to, i to. I zaśpiewał tak, jak powiedziała, Śląski Bal. A Grzegorz Kania jest z takiego miasta, co się nazywa Knurów. Miasto na Śląsku. Ja pamiętam, jak ja pracował w Domu Kultury w Bielszowicach, był przegląd chórów. Różne chóry z różnych kopalń występowały i wyszedł taki pan konferencjer, taki jak ja teraz, i powiedział tak: a przed państwem za chwilę na tej scenie wystąpi chór Knurów. Nagle się zrobiło cicho. Czuł, że halt mu pizło. Poprawiał się chór Knurów. Drugi raz mu halt pizło, dopiero zakontaktował, że to jest chór kopalni Knurów. A teraz z Knurowa Grzesiu. Kania! Bardzo prosimy. Jak ino Ginter przyszedł z roboty, zaczął biglować trawką galoty. Ruch zapucuje, broszka po starce, obiadu nie ma i zimne garce. Bajtle dostali, zupa ze tytki i po pięcioku na kupne frytki. Mój z moją w kuchni wypieli kawa, prędko się zacznie wielko zabawa. Teraz uwaga, panowie, panie, dzisiaj na wieczór jest tańcowanie. Wieczorny łańcuch i biały szal, dzisiaj idziemy wszyscy na bal. Na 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 Gitana hopa nie buczy wcale, po co się wadzić w karnawale. Lepiej poklać i dać kusika, bo już w głowie tąpie muzyka. Choćby puszczali w kapówce horror, czas się oblykać, bo już nie skoro. Każdy świętalnie wyrychtowany, bo dzisiaj mamy już inne plany. Teraz uwaga, panowie, panie, dzisiaj na wieczór jest tańcowanie. Wieczorny łańcuch i biały szal, dzisiaj idziemy wszyscy na bal. Młode i stare, prelki, karlusy i emeryty i inżyniery będą tańcować koncert po końcu, bo tak się bawią na Górnym Śląsku. Teraz uwaga, panowie, panie, dzisiaj na wieczór jest tańcowanie. Wieczorny łańcuch i biały szal, dzisiaj idziemy wszyscy na bal. Teraz uwaga, panowie, panie, dzisiaj na wieczór jest tańcowanie. Wieczorny łańcuch i biały szal, dzisiaj idziemy wszyscy na bal. Grzegorz Kania. Grzegorz Kania, jego wspaniały balet. Szybciutko schodzą ze sceny, a już w kulisach czai się zespół Rio w piosence Ana, Ana. Jest na Śląsku taka jedna gryfna frela,
Zero koszty w to tu mieszko dobrze zno. Rano, wieczór, świątek, piątek i niedziela. Każdy łoni śpiewa, każdy łoni gro. Anna, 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 śpiewa całki Śląsk. Anna, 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 tyś jest frela stąd. Anna, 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 jo ci przaja fest, boś ty gryfno frela jest. Anna, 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 to jest gryfny hit. Anna, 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 od nocy aż po świt. Anna, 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 jak cię chyca to, dzisiaj to już koszty zno. Dawni fater mój śpiewali o ty freli, a przed fatrem ołpa oni śpiewał se. Ani fater, ani ołpa nie wiedzieli, że ty żłoni byda śpiewał całkiem nie. Anna, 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 śpiewał całki Śląsk. Anna, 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 tyś jest frela stąd. Anna, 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 jo ci przaja fest, boś ty gryfno frela jest. Anna, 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 to jest gryfny hit. Anna, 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 od nocy aż po świt. Anna, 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 jak cię chyca to, dzisiaj to już każdy zno. A na ty najlepiej o tym wiesz, dzieweczko, że bez ciebie marnie by się żyło nam. Tyś jak woda, jak luft świeży, jak słoneczko. Wyzdraduje się, że ciebie Anna zną. Anna, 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 śpiewa całki Śląsk. Anna, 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 tyś jest frela stąd. Anna, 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 jo ci przaja fest, boś ty gryfno frela jest. Anna, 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 to jest gryfny hit. Anna, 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 od nocy aż po świt. Anna, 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 jak cię chyca to, dzisiaj to już koszty zno. Anna, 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 jo cię zuwizą do stana. Chodź byś wlazła i pod stół, jo cię chyca zuwizą. Anna, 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 jo cię zuwizą do stana. Chodź byś wlazła i pod szafa, jo cię chyca za ta. Wszyscy wiedzą, że Poloczek głupiego, to lepiej mu nie włączać mikrofonu. Drodzy Państwo, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale Polacy to jest najbardziej przekorny naród na świecie. My są fajni, ale my są przekorni. I wiecie, kiedy najbardziej widać, że my Poloki są przekorne? Jak w Polsce są jakiekolwiek wybory. Za komuny z góry było wiadomo, kto wygrał wybory. Wszyscy szli. 100% szło. Teraz możecie iść na wybory, możecie się wybrać swojego idola, możecie wziąć ta kartka do głosowania, możecie się pograć w kółko, krzyżyk, w statki, możecie pomiętolić ta kartka, do hasioka wyciepnąć. Połowa Polaków nie idzie. A kiedyś naprawdę nie wolno było skreślać i szli. Moja sąsiadka się przekonała, że skreślać się nie powinno. Ona szła na wybory, bo ona się powiedziała tak: w domu bieda, jak dobrze wybierę, to i się poprawi. A miała fest bieda. Słuchajcie, ta podwiązka, to ona jeszcze miała po prababci. Ale to i tak wysoki standard, i tak. Bo normalnie kobiety wtedy nosiły gumy z weków, nie? Ale ona już miała podwiązka. Z tym, że wiecie, ta podwiązka już była taka trochę zmaltretowana, bo ona miała w domu wilgoć. Ona miała okno niżej chodnika, to jak szedł dysz, wszystko leciało do izby. Te gumy były takie zbutwiałe, jak szła, to się to ledwo trzymało. Na szczęście jeszcze było zimno. Te gumki się skurczyły, to fajnie jeszcze wyglądało. Ale wlazła do tego lokalu wyborczego, a tam już hajcunki grzoły, to się rozprężyło, pończocha leciała i na zol. To ona się to chciała poprawić i tak zadarła ta kiecka trochę wyżej, już widziała te wszystkie hopy z tych komisji na polonę, jak hotelowce już patrzą. A dziołcha była wstydliwa, ona całe życie śpiewała w chórze przy kościele. Tak oto, puda się lepiej do toalety. I zaczęła się rozglądać i ona myślała, że to, co w kącie stoi,
że to jest WC. Ona go idę, toaleta jest, idzie, a tam nie wolno było wchodzić. To była taka atrapa demokracji, że niby jest, ale nie wolno było. Ona nie wiedziała. Ona ino wlazła, ino ta podwiązka pociągła, ten kierownik komisji już się zrobił notatki. I taka była demokracja, że już w poniedziałek po wyborach jej mąż dostał dyscyplinarne zwolnienie z kopalni, dzieci miały same dwójki z polskiego, a babci w klinice w Katowicach odłączyli sztuczną nerkę. Za jedna podwiązka. Takie są Poloki. Najbardziej przekorny naród na świecie. I ta przekora widać w różnych miejscach, na różnych przykładach, na przykład meble. Pamiętacie kiedyś, nie szło mebli kupić. Nie szło. Te stolarze nie namnożali rzeźbić, drzewa w lesie brakło. Wszyscy chcieli nowe meble, brali kredyty do młodych małżeństw, MM. Moja kobieta też zgłupiała. Pójdź, kupimy się wersalka. Wzięli mnie kredyt, pojechali mnie po wersalka, z lewo zmywaki przyszły. No brali my, brało się co było. Też my spali, też. My z moją się legli w jednej komorze, dzieci w drugiej. Trochę ciągło od syfonu, ale się spało. Chciała kuchnia czerwono. Tak. Chciała kuchnia czerwono, przyszły siwe, brało się siwo. A teraz salon meblowy za salonem meblowym. Stoją te komody rzeźbione po 30 000, te komplety wypoczynkowe po 40. Co robią Poloki? Nie kupują, przestali. Czemu? Na złość, żeby te, co meblami handlują, żeby poszli z torbami. Żeby im nie było za dobrze. Samochody to samo. Kiedyś nie było aut. Co było? Hasła były. Maluch dla każdego Polaka. Kaj te maluchy były? Najdroższe maluchy były na giełdzie stare, a nowe z fabryki nie szło kupić. A teraz salon samochodowy za salonem. Wszystkie firmy sprzedawają auta. Poloki nie kupują. Nie no, idzie taki robotnik z tej fabryki, on wlezie do tego salonu, ale nie kupić. Nie, on ma pewien cel. On wlezie, lusterko złumie, w drzwi kopnie, gwoździem lakier przerysuje. Tak będzie maltretował to auto, tak będzie maltretował, aż ten dealer weźmie ten szpraj, napisze promocja. Wtedy jest szansa sprzedać. Tak. A już najgorsze są emeryty. Na szczęście dzisiaj sama młodzież przyszła do spotka, to się nie naraża. Ja. A już taki emerytowany górnik. Słuchajcie, jak górnik kiedyś miał auto, to całe osiedle czekało, żeby kupić. Bo wszyscy wiedzieli, auto 15 lat, a 3 kilometry przebiegu. Nie, czasami 3000, zdarzyło się 3000. A wszystko to nabił, jak wyjeżdżał do mycia przed garaż. Wyjechał, umów, wjechał, zamknął. Wyjechał, umów, wjechał, zamknął. 3000 naczaskał przez 15 lat. Czasami wziął rodzina na wycieczkę, nie żeby nie. Wziął rodzina do Wisły, bo kaj się jeździło? Do Wisły się jeździło. Bo do Ustronia też, ale Ustroń już był tak lekko z boku, to już żaden nie widział. I no do Wisły, nie? Na ta wycieczka do Wisły to jeździli, ale w garażu na kołkach. Bo opon szkoda. Ja. Siedli, jedziemy do Wisły, dzieci, siadać, zapuścił, popierdział godzina, popierdział, wyłączył Wisła, widokówki wyciągnął, dzieciom pokazał, ta wyciągła jedzenie, pomidory rozdała, jajka poczaskali, pojedli, papiury pognietli, przez okno wyciepli, zawarli, jadymy do domu, sztartnął, popierdział godzina, popierdział w domu, zamknął garaż, zaś auto tydzień nie wyjeżdżało. A teraz łazi ta pierdoła, jest na emeryturze. Nie ma co robić, ma czas i pieniądze, bo ma fajna emerytura. To łazi w tych spodniokach od rana. Już łazi, już. Już ją nerwuje, a ta zestresowana. A co tam ważysz? A wczoraj miała te kartofle niedosolone, a to... A teraz by wziął, kupiłby, a choćby używany Mercedes, żeby nie przesadzać. Wziąłby ten swój skarb, posadziłby ta żoneczka na przednim siedzeniu. Zapnąłby jej pas bezpieczeństwa, żeby przez okno nie wyleciała po drodze. Pokazałby jej coś, by się obejrzała. Kominy elektrowni Łaziska, tanksztela w Żorach. Nie weźmie ją do Wisły, bo on typowy emeryt, górnik, typowy przekorny emeryt. On myśli, że Wisła to jest Ciechocinek. Kaj kobieta po 70 i no wlezie na deptak, to wchodzi na listę transferową. Takie są.
Sam już swojej żony nie kocha, ale drugiemu ją nie do. I są nawet takie miejsca, kaj widać, jak Poloki są przekorne, słuchajcie, niedaleko, w zoo w Chorzowie. Kto był w zoo? Ręka do góry. Wszyscy byli. Ja też jeżdżę do zoo. Jeżdżymy do zoo, bo przecież kaj pójdziemy na hołda. Do zoo się chodzi. Ja jeżdżę co roku, jak do mnie rodzina z Niemiec przyjeżdża. Biera ich do zoo, żeby ich małpom pokazać. I tam jest tak, kasa z lewej strony, kasa z prawej. I na prosto jest taka strzałka namalowana, żeby iść w lewo. Przyjedzie Amerykan w lewo, Niemiec w lewo, Francuz w lewo, Węgier przyjedzie w lewo, a Polak w prawo. Na złość. A ta strzałka jest po polsku namalowana. Ale on nie pójdzie w lewo, bo on kupił bilet za 3 złote. Nie będzie mu dyrektor zadyktował, jak go ma chodzić. A trzeba iść w lewo. Jak będziecie kiedyś, to idźcie w lewo. To tak jest zrobione, że wszystko po kolei widać. Bebeloki, eleputam, afy, tigry. I dojdziecie, tamka mieszkają bery. Niedźwiedzie brunatne. Tam widać, jak Poloki są przekorne. Tam jest taki murek. Byliście. Wy takoby te niedźwiedzie już teraz się czekacie. Tam jest taki murek, niedźwiedzie na dole i jest taka tabliczka, na której jest napisane: nie wolno karmić niedźwiedzia. Jest? To co robią Poloki? Futrują. A najgorsze kobietki. Te taśki otwarte nie wolno, a mąż Michałka, a kukułka, a landrynka, a malaga, a Coca-Cola w puszce, nie? A ten niedźwiedź już nie umie. On już ledwo stoi na tych nogach, ten brzuch już mu taki, ta wątroba napuchnięta z tych likworowych bombonów, tu poszyty od tych puszek po Coca-Coli. 100 metrów dali stoi klotka i w tej klotce mieszka borsuk. Tam nie ma żadnych zakazów. To borsuk jeszcze cukierka w życiu nie widział. W życiu. Te boroczki, borsuczki nawet nie wiedzą, że cukierki są na świecie. Ludzie, wierzcie mi, Poloki są przekorne. Jakby u borsuka w klotce napisali, u niedźwiedzia w klotce by napisali, należy karmić niedźwiedzie, one by za tydzień z głodu zdechły. Takie są Poloki. A stolica przekorności to jest miasto, z którego wywodzi się kabaret Drak. Ruda Śląska. Kto był w Rudzie Śląskiej kiedykolwiek? Ci, co mieszkają, się nie liczą, ci, co przyjechali. Pan. Dziękuję panu. Nie za to, że pan był w Rudzie Śląskiej, ino za to, że pan się w ogóle kapnął, że pan jest w mieście. Ciężko się kapnąć, ja wiem, ale ja kocham moje miasto. Chociaż, wam powiem szczerze, był taki piękny okres, kiedy Ruda była najbardziej wypromowanym miastem na Śląsku. Jak trasa średnicowo się kończyła na rondzie w Hebziu. Trzeba było wjechać do Rudy, nie było wyjścia. Się przejeżdżało sam pod Rundym, noga na gaz i się wyjeżdżało na rondzie w Hebziu. Słuchajcie, te rondo, to jest takie dosyć słynne rondo. Ten inżynier on je rzeźbił 25 lat. I jak je wybudowali, to jak tam kiedyś w los pogrzeb, tydzień nie umieli wyleźć. Ja. Chociaż ja zawsze myślę, że nasze rondo jest najfajniejsze, bo ja z Rudy długo nie wyjeżdżę. Ale jest miasto w aglomeracji śląskiej, nieopodal, gdzie takiego ronda to jeszcze żaden nie widział. Rondo w Będzinie. Słuchajcie, rondo w Będzinie to jest takie specyficzne rondo, że tam podczas jednego cyklu jazdy swoim samochodem możecie się 3 razy zderzyć z tym samym tramwajem. To jest niemożliwe. To tam była sprawa w sądzie, to był ewenement, bo zawsze pierwszeństwo mają tramwaje. Czyli motorniczy zawsze wygrał. A tam pierwszy raz motorniczy przegrał sprawa. Bo jak sędzina czytała te orzeczenie, to powiedziała tak, że oczywiście tramwaje mają pierwszeństwo, ale wina jest motorniczego, ponieważ jak 3 raz zderzył się z tym samym samochodem, miał prawo być zdenerwowany, przez co nie był wiarygodny. Takie coś. Ale jak się Ruda Śląska zaczęła rozbudowywać, potem wybudowali drugie rondo. Ja je nazwał zimowe. Pamiętacie, jak kiedyś było meble Cyroń? To tam niedaleko zaczęli budować. Ja je nazwał zimowe, bo one było budowane w zima. Ten inżynier, co je budował, napisał w gazecie tak: rondo zostanie wybudowane na czas, chyba że nastąpi kataklizm pogodowy. I zaczął budować w listopadzie. Miał pecha. Nastąpił kataklizm pogodowy, w grudniu śleciał śnieg. Nie spodziewał się. On był pewny, że poleci w lipcu.
A tu nagle w grudniu śnieg. Ale ponieważ obiecał, to budowali. To pozamiatali, pokładli ta kostka. Jak na wiosnę otwarli, słuchajcie, takie lekko cukurc wyszło, maluśkie. To mu godą, panie inżynierze, małe to rondo jest. A on godą, dobre. Ja godą, nie jest dobre, jest za małe. Rano o 5, jak jadą węglarki z węglem z kopalni Pokój, kobiety stoją normalnie na bursztynach, mają taśki otwarte, pełne węglu. Tam kierowcy mają prawe ucho ociśnięte, bo ich wyciepuje na zakręcie. A on godą, dobre jest. Ja godą, nie jest dobre. Nie jest dobre, proszę pana, bo jak tam jechała kiedyś niemiecka wycieczka, to Niemcowi w Tasi na tym rundzie się salami złamało. Ale co pan mówi, panie Poloczek? Byli normalnie inżyniery, przyjechali, pomierzyli, wszystko się zgodzą. Normy są w porządku. Ja godą, nie są normy w porządku, bo moja sąsiadka ma psa jamnika, ona nie umie z tym psem przez te rondo iść na szpacer. Ona nie potrafi z tym jamnikiem pokonać tego ronda pod kątem 90 stopni. Bo mu kręgi z kręgosłupa wyskakują, proszę pana, na tym rondzie. Żeby normalnie pokonać te rondo pod tym kątem, ona musi tym jamnikiem manewrować. Naprzód ten jamnik musi iść pyskiem w stronę Zabrza, potem dupa w stronę Bytomia i dopiero do Mikołowa. Jest za małe. Polacy najbardziej przekorny naród na świecie, a Ruda Śląska stolica przekorności. Słuchajcie, my mamy takich fajnych prezydentów od tylu lat. Wiecie, co oni nam wprowadzili ileś tam lat temu? Już nie pamiętam wiele, kilkanaście lat temu. Zgodnijcie. No i większa tragedia, jaka mogła się wydarzyć w naszym mieście, w mieście z tradycjami. Wprowadzili nam tydzień w trzeźwości. No wytrzymalibyście to. To my się z chłopcami z kabaretu przyjeżdżamy do Katowic narąbać. A jeszcze powiedzieli, wprowadzą tydzień bez papierosa i tydzień bez samochodu. To my się umówili, że tak, tydzień bez cygarety wytrzymiemy, tydzień bez auta wytrzymiemy, tydzień bez czego, Hankę? Ze wszystkim wytrzymiemy. A bez czego nie wytrzymiemy? Bez seksu. Jak prowadzą tydzień bez seksu, wyjeżdżamy. Cześć. Grzegorz Poloczek, kabaret Rak. A teraz, proszę państwa, Spaniówek, bardzo atrakcyjna rozrywka i jego frontman i zawsze uśmiechnięty Gienek Loska, zespół BAR. Jest taki moment w życiu najważniejszy, gdy wszystko nagle zmienią się. Jak na świat przychodzi twój pierwszy bajtel i ojcami z tobą już się. Te nasze dzieci, tak kochane, choć nerwują czasem cię, tym coś przeszkrobie, tym z czymś przyleci i bez przerwy od ciebie coś chce. One są przecież całym twoim życiem. Czuwasz nad nimi, wierzyć w nie chcesz. Chcesz, by one były twoim odbiciem. Chcesz, by zawsze kochały już cię. Te nasze dzieci, tak kochane, choć nerwują czasem cię, tym coś przeszkrobie, tym z czymś przyleci i bez przerwy od ciebie coś chce. A jak już przyjdzie dzień niespodziewanie, gdy chcą przekroczyć domu swego próg,
złego im się nigdy nie stanie. Niech w swej opiece tyż moich Bóg te nasze dzieci tak kochane, bez nich życia nie ma, nie. I choć na wieczór słaby znów lecisz, wszystko to przyjmiesz, bo kochasz je. BAR w piosence Nasze Dzieci. A już za chwilę, ludkowie, na tej scenie wystąpi zespół, którego przedstawiać nie trzeba. Nie Znany trzeba. od wielu, wielu lat, lubiany. A ja ci wiele jeszcze chcę przebojów. powiedzieć, że ja z Baśką Pysz to się znam jeszcze od czasu studiów, czyli z czasów wojen punickich. Bo w tym czasie, kiedy Basia studiowała w konserwatorium w Katowicach, to ja właśnie byłam na akademii i ja ją znam od małego. O, przepraszam, przy tobie się tak nie mówi. Dobrze. Proszę Państwa, wtedy, ale kiedy wyście byli... wspaniali muzycy robią naprawdę fajne śląskie klimaty. Krzysiu, przerwałam ci. Chciałem ci tylko powiedzieć, że jak ty studiowała, to wtedy jeszcze na liście przebojów była Bogu Rodzica. Przed państwem w piosence Ja jestem stąd, Gang Marcela! Wśród brudnych ulic biegałem i rosłem, pod szarym niebem uczyłem się żyć. Wśród chałd marzyłem, że kiedy dorosnę, chciałbym jak ojciec być. Wśród familoków spędziłem te lata, jak łyse konie tam każdy się znał. Jeden drugiego traktował jak brata, dzielił się tym, co miał. Ja jestem stąd, ja tu należę, tu jest mój dom, rodzinny dom, tu żyje się prawdziwie, szczerze, to każdy wie, kto jak ja jest stąd. Starzy w altance swej ze mną siadywał, jego gołębiom dawałem tam jeść, a w domu w klatce kanarek nam śpiewał co rano swoją pieśń. Ja jestem stąd, ja tu należę, tu jest mój dom, rodzinny dom, tu żyje się prawdziwie, szczerze, to każdy wie, kto jak ja jest stąd. Wiem, że kopalnie to nie są ogrody i że nie kurort tu jest ani zdrój. Jednak przywykłem do śląskiej przyrody, tu jest przyczółek mój. Ja jestem stąd, ja tu należę, tu jest mój dom, rodzinny dom, tu żyje się prawdziwie, szczerze, to każdy wie, kto jak ja jest stąd. Ja jestem stąd, ja tu należę, tu jest mój dom, rodzinny dom, tu żyje się prawdziwie, szczerze, to każdy wie, kto jak ja jest stąd.
Ja jestem stąd, gang Marcela. Świetnie, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Kochani, mieliśmy wspaniałego przyjaciela, wspaniałego kolegę, bardzo zdolnego aktora, którego nam bardzo, bardzo brakuje. Nasz wielki nieobecny, ale obecny, dzięki piosenkom, które piszą nasi koledzy, Józek jest obecny z nami. Jest obecny i będzie z nami obecny zawsze tak długo, jak my żyjemy, proszę Państwa. Kochany Józiu, mamy dla Ciebie nową piosenkę. A wykonają ją Kola i Jula, czyli bardzo dwie bliskie Twemu sercu osoby. Piosenka Józik, śmiej się z nami. Szukałeś se miejsca, pół świata żeś przebył, a do nieba poszłeś, boś tam jeszcze nie był. Serce szczero złote i srebro na głowie, tak cię pamiętają na Śląsku ludkowie. Śpiewem, tańcem, słowem, do życia miłością zawsze się umiałeś podzielić radością. Wierzyć nam się nie chce, że tu nie ma Ciebie. Uśmiechasz się do nas ze chmurki na niebie. Józik, śmiej się z nami, z góry wejrzyj się. Józik, śmiej się z nami, pamiętamy Cię. Józik, śmiej się z nami, tak jak dawniej, śmiej na głos. Józik, śmiej się z nami, nie zostawiaj nos. Masz tyle przyjaciół, każdy cię wspomina, jakbyś po coś skoczył na chwileczkę ino. Twoje do widzenia jeszcze dźwięczy w uszach, jakżeś od nos poszł, kaś bez kapelusza. Wątruczek na pewno odpuścił ci grzechy, fotela przyniosłeś ludziskom uciechy. Do każdego miałeś mały promyk słońca, taki zawsze byłeś aż do końca. Józik, śmiej się z nami, z góry wejrzyj się. Józik, śmiej się z nami, pamiętamy Cię. Józik, śmiej się z nami, tak jak dawniej, śmiej na głos. Józik, śmiej się z nami, nie zostawiaj nos. Kornelia Maroszek i Justyna Gawlik zaśpiewały piosenkę dedykowaną Józiowi Polokowi. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Gdzie ty idziesz? Nie wiem, coś, przepraszam bardzo. Dobry wieczór. Halo, proszę pana. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Pan Gąsowski? Tak, Wojtek? tak, to Jak ja. nowy. A czy panu się coś przypadkiem nie pomieszało? A w jakiej sprawie? Bo pan z Warszawy, tak? Z Warszawy. A to jest impreza Śląsko. W Katowicach. Ja bardzo lubię Śląsk. No ale to jeszcze za mało, żeby tutaj na przykład coś robić. To jadę do domu wobec Nie, tego. czekaj, my to zaraz ustalimy. Wiesz, z nami też jeden gorol robił, ten Zbyszek Buczkowski, nie? Ale oswojony. Oswojony, on nawet myślał, że po śląsku umie go dać, wiesz? Ale ja ze Śląskiem też jestem oswojony. Ja Tak? tu wielokrotnie byłem już u Pooswajaj się. państwa. Aha, a myślałam, że tak się... Z tobą się pooswajać? No, nie. do- Słuchajcie, bo była taka historia. Chodź do przodu, chodź kochanie, bo my jesteśmy na Tak tym. wygląda Wojciech Gąsowski w całej okazałości. O. Tak. Słuchaj, opowiem ci ta historia o Zbyszku. Nie wiem, czy pokapujesz, ale będę go dać takim Swahili śląskim, co i gorole rozumią, więc tak. Zbyszek myślał, że już umie, nie? I Kipa, nie? Ten, nie? Nasz Kipa, nie? Kipuś, on tu jest, pozdrawiamy cię, Kipuś. Kipuś! Hello! Słuchaj, Kipa się pyta Zbyszka go do... Słuchaj, Zbysztow go do niego, a ty tu sam mieszkasz w tym hotelu? A Zbyszek, no sam mieszkam. A on go do... Nie, kurczę, sam, ty jeszcze tu mieszkasz w tym hotelu? Zbyszek go do... Tak. A on go do... Ja, a na którym sztoku śpisz? A Buczkowski go do... Na prawym. My ci to potem wytłumaczymy, o co chodzi. Natomiast zanim zaśpiewasz nam jakoś piosenka, to ja chcę jeszcze też taką króciutką historię opowiedzieć. Kiedy w kabarecie śpiewali taką piosenkę, tak gorko mi dorko, zaczynało się leża na dece koło mnie dorka. No i przyszedł do mnie taki jeden, żeby tak, nie Ślązok i powiedział tak, panie Ślązok inaczej. Ślązok inaczej powiedział i panie Hankę, ja już dokładnie rozumiem całą tę waszą gwarę śląską, znał tę piosenkę tam o tym, co się śpiewali, tylko nie wiem jednego, co to jest do cholery ten miedorek? Leża na dece koło mnie Koło dorka. Miedorka. Wojtek, no ale właśnie opowiedz nam, bo ty ci się GPS zepsuł, czy co się stało, żeś tu wcelował w spodek? Ja mam bardzo prostą drogę z Warszawy. Ale ty jeszcze jakieś marzenie sobie spełniasz dzisiaj podobno. Po raz pierwszy będę śpiewał po śląsku. Proszę państwa, Wojciech Gąsowski Dziękuję. Bardzo prosimy. śpiewa po śląsku. Bujamy się! Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór bambino i ty. Same przeboje czerwonych gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Kaj się podziały tamte prywatki niezapomniane. Białe koszule, czarne galoty, wywiglowane. Światło zgaszone, rodzice w kinie i flaszki wina ze dwie. Czarne, okrągłe płyty z winylu, czy jeszcze pamiętasz je? Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Gdzie się podziały tamte prywatki
te dziewczyny, gdzie tamten świat, gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat. Wojciech Gąsowski! Wojtusiu, poczekaj chwilę, muszę ci coś powiedzieć. Przepraszam, Duże brawa, proszę jak państwa. każdy warszawiok wytargał dwie najfajniejsze laski zaraz. Takie smerfy. Słuchajcie, ja siedziałam z Wojtkiem, bo mamy wspólną garderobę, proszę państwa. Tak, i siedzieliśmy w garderobie i powiedział o tym, że miał marzenie, żeby wystąpić w Spodku, ale powiedział mi, zawsze kochałem występować na Śląsku. Uwielbiam występować na Śląsku. Zawsze wspaniała publiczność. Także Wojtuś, przyjeżdżaj zawsze Dziękuję. na Śląsk i czerpaj z tej kultury ile się do. I zaszczepiej w warszawiokach miłość do Górnego Śląska. Z wielką przyjemnością. Dziękuję jeszcze raz. Dziękujemy. To był dla państwa Wojtek Gąsowski. Dziękujemy bardzo. No, jednego warszawiaka mamy z głowy, o Jezus. Dobrze, a propos aktorów warszawskich, Aśko, chciałem się ciebie zapytać, czy wiesz, po czym poznać, że taki warszawski aktor jedzie na kole? Tłumaczenie do telewidzów z Polski na rowerze. No właśnie, Nie wiesz? nie wiem jaka jest różnica. Bo jak taki aktor z Warszawy jedzie na rowerze, to mu ta lampka na siebie skierowaną, wiesz? A ja ci coś powiem. Wiesz co, Krzysiu, teraz budują takie osiedla same no, dla artystów, tam mieszkają artysty, aktory, nie? U nas w Katowicach też jest takie osiedle, dwóch bajtli się bawi w piaskownicy, jeden go do kurczak, jakiego ja mu fajnego nowego taty. Kupił mi koło właśnie, nie rower. Kurczę, wozi mnie na tym rowerze, jeżdżymy razem. Kupił mi komputer, grozny na tym komputerze, a ten drugi bajtel go, to ja wiem, ja go znam, my go mieli w zeszłym roku. Słuchajcie, kochani, za chwilę na scenie pojawi się kolejny zespół. Będzie to zespół w piosence Come on, baby, zespół Muzykanty. Come on, baby, oddam ci mój świat. Come on, baby, do końca mych lat. Come on, baby, no powiedz, że come on, baby, ty fest kochasz mnie. Czarno czy blondyna, każda się uśmiecha, jak śpiewam. Młodo czy też oma, kiero siedzi w doma, porywą. Nisko czy wysoko, kiero wpadnie w oko, rajcuja. Chudo czy puszysto, rzecz to oczywisto, szanuja. Come on, baby, oddam ci mój świat. Come on, baby, do końca mych lat. Come on, baby, no powiedz, że come on, baby, ty fest kochasz mnie. Wszystkie co mi przają, kusik
Polski Boys Band, muzykanty. A teraz już szlagier maszyna! I nasza miłość będzie wiecznie trwać. Był kiedyś taki dzień, niby zwykły jak innych 100. Lecz nie myślałem, że wtedy spotkam ciebie. Jasne włosy, niski wzrost i na nosie biegów moc. Miękki, miły, ciepły głos, kiedy mówił do mnie. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Tak mijają lata, dni, w moim życiu zawsze będziesz ty. Mamy dzieci, praca, dom, wciąż jesteśmy razem. Gdy jesieni przyjdzie czas, starość ręką dotknie nos. To nie będzie aż tak źle, przeca mamy siebie. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Szlagier maszyna! Dziękujemy bardzo. 2 kumpli i 2 siostry. Dwie siostry, Ty fajne wiesz co, to dziewczyny. wiesz jak zrobimy? Ty stój, a ja będę siedziała i wtedy będzie fajna różnica wzrostu między O, dzięki, nami. że jest różnica, bo ja myślę, że będziemy na tej samej wysokości. Aśko, ja się uparł na tych warszawskich aktorów, bo ostatnio warszawskiemu aktorowi umarła żona, wiesz? No. I co on wyprawiał normalnie na tym pogrzebie, normalnie się ciepał do tej trumny, normalnie się kulał w tej glinie, wiesz, rozpaczał, wrzeszczał. Jak wracał z tego pogrzebu, przyszła do niego taka sąsiadka, padejowo Stella lot znała, ale ja nie wiedziała, że pan tak kochał ta swoja żono. A on go, aby mnie pani widziała w kościele, kurde. Tak, aktorzy, proszę państwa. A teraz nie aktorzy, ale w piosence Hej, hej, Ale halo. czekaj, ja ci coś powiem, ja ich też znam bardzo długo. No bo tyś jest parę lat ode mnie młodszy, ale proszę państwa, ja się nie wstydzę, ja wszystkim godą, że mam 59 lat. Co to jest? Jo! A, ja myślę, ja ci że nie jo, godała. Nie, ale słuchaj, co to jest za sztuka mieć 20 lat i być ładnym, mieć 59 i być ładnym, to jest sztuka, nie? No i większa sztuka to mieć 1,62 m i być przystojnym. Albo ważyć 106 kilo i być zgrabną. Albo przyjść do Poloczka na imprezę i być trzeźwym. Nie, to bez sensu, nie.
Słuchajcie, ja tak gadam o tym swoim wieku, bo tu ciągle występują jakieś moje kolegi, ale on chodził do niższej klasy, wiesz, ale też jest ze Świętochlowic i nazywa się Zbyszek Karpowicz. I oni wiedziała, że w ogóle jakoś, kiedy ja pojechała na chwilę do Niemiec, nie? Przyjeżdżą ty, a umo kapela. I jeszcze na dodatek fajnie grają i nazywają się Karpowicz Family. W piosence hej, hej, halo. To szukaj, komura ci dzwoni. Czy nie słyszysz, to jest jo? Hej, hej, halo. Coś się stało, powiedz co? Hej, hej, halo. Co dzień dzwonia razy 100? Hej, hej, halo. Cały tydzień ino to. Hej, hej, halo. Jorguś miał plaży i biedy dość. Wyjechał się zarobić coś. Tęsknota mu dawała w kość. Do domu dzwonią. Były westchnienia, śmiech i łzy. Ale na święta już był zły. Zajęto linia, żonka nie odbiera poradni. Czy nie słyszysz, to jest jo? Hej, hej, halo. Coś się stało, powiedz co? Hej, hej, halo. Co dzień dzwonia razy 100? Hej, hej, halo. Cały tydzień ino to. Hej, hej, halo. Przez żonka Jorguś rogi miał. Już się dowiedział to, co chciał. I w banku zablokować dom. Swoje konto. Żoneczka loto bardzo zło. Życie bez kasy to nie to. I bez klucz dzwoni duś do niego, żeby skusić go. Czy nie słyszysz, to jest jo? Hej, hej, halo. Coś się stało, powiedz co? Hej, hej, halo. Co dzień dzwonia razy 100? Hej, hej, halo. Cały tydzień ino to. Hej, hej, halo. Być gdzie co ma być. Niekiedy trzeba powiedzieć dość. A potem lepiej nie odbierać, jak ci dzwoni ktoś. Czy mnie słyszysz, to jest jo? Hej, hej, halo. Co się stało, powiedz co? Hej, hej, halo. Co dzień dzwonia razy 100? Hej, hej, halo. Cały tydzień ino to. Hej, hej, halo. Karpowicz Family. Dobry wieczór. Proszę Państwa, są różne tajemnice. Tajemnica lekarska, tajemnica spowiedzi, tajemnica fatimska, tajemnica twierdzy szyfrów i tajemnice natury. Dlatego zapraszam na kolejny odcinek programu Bliżej Natury. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu z cyklu Bliżej Natury.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj zajmiemy się tajemnicami, jakie skrywa nasza Matka Ziemia. A któż może być bliżej tych tajemnic, jeśli nie niedoceniany, styrany życiem górnik? Zaprosiliśmy do nas górnika z jednej ze śląskich kopalń, aby nam o tym opowiedział. Panie Andrzeju. Panie Andrzeju! Ja! Już je. Kaj mu go dać? Przed siebie, prosto. Dupia do przodku, jak na grubie. Widzę, że z charakteryzatorką pan nie miał przyjemności. No chłopie, tu prosto z gruby dupia, ani z dancingu. Co ty myślisz, że muszę dupać? Szypoelnia. Dupać z gruby, czyli iść z kopalni, prawda? Dupać, synku, to jest dupać. Tak. Dobrze. Panie Andrzeju, co pana dzisiaj dziwnego, tajemniczego spotkało na kopalni? Najbardziej mnie zadziwiło, Tak. że kumbaj działał. Ale mieliśmy o naturze rozmawiać, prawda? No on z natury nie działał. Dobrze, to niech nam pan coś powie na temat tajemniczych liści paproci odbitych w węglu. Hopie, to nie ma żadna tajemnica. Znaczy to jest tajemnica, rozumiesz, zakładu, bo na grubie jest taka maszyna, taki sztympel. Co te paprotki na tym węglu? Tup. A te ciule gorole po 15 złotków to kupują. To byś nie padł, ty. Proszę państwa, gorol, czyli cudzoziemiec, prawda? Gorol, synku, to jest gorol. Najlepiej martwy. Panie Andrzeju, no, Ale słuchaj, chcesz taką richtig tajemnica na grubie, to ja ci powiem. tak? To jest łaźnia. Łaźnia? Ja, ty, tam wleziesz, to potem 3 dni na życie nie umiesz usiedzieć. Gadają, że to jest utopek. Ale ja myślę, że to jest szałowy lucek. Strzałowy to taki człowiek, który rozsadza przodek, prawda? Albo zadek. Panie Andrzeju, no Ale ja go do południa. Będzie miał karbit w życiu. będzie miał karbit w tyłku, prawda? Panie Andrzeju, była kiedyś taka legenda o łysku z pokładu Idy. Ja, ty. On robi na kawu karydutowy, rozumiesz? Ale za Buzka się zwolnił, rozumiesz? Wziął ta emerytura pomostowa, rozumiesz? Kupił se Matiza, rozumiesz? To pieruństwo mu do studzienki wpadło, Momencik. Pieruństwo, czyli coś złego, prawda? czyli Matiz. Tak? No, a teraz przyjął się na budryk, dupie na nowego. I tutaj ciekawostka, proszę państwa. Dupać, czyli zarabiać pieniądze, prawda? Kosić szmal, tak? Ty, ja ci też dupnę, jak mnie będziesz tak tłumaczył. Skądś ty je? Z Warszawy. Ja to wiedział. Taki ciul to może być z Warszawy, bo ze Sosnowca. Daj pokój. Zostaw. Ja sobie wypraszam. Ja, ty se żyć wyproś. Słuchaj, chcesz taką richtig tajemnica na grubie, to ja ci powiem. Tak? To jest skarbnik. O, ciekawe, ciekawe. Ja, ty, to jest ciekawe. Co wypłata? 15 złotków bierę, a tego nie widać, nie widać. A, to pan o innym skarbniku mówi, prawda? Ja, bo tego z gorczkiem złota jeszcze żaden nie widział. Chyba go te kurwy ze związków zamknęły. Urzędnicy z kopalni, prawda? Panie Andrzej, to mogą być dzieci. No co chłopie, bo ja się zdenerwował, bo przez takich ciuli jak ty i oni to muszę dupać. Szypolnia. Po co? Powodzionka? Ja to mam w życiu, o. Tu mnie możesz klacnąć.
Ja to mam gdzieś, tu mnie możesz uderzyć, prawda? A wodzionka to jest taka zupa z chleba. się chleb Ja! Ty wiesz, co to jest wodziunka? Tak. Ty wiesz, co to jest wodziunka? Jak ty w tej Warszawie pomarańcze wdupiąsz. Nie wiesz, synek, nie wiesz. Dupiać pomarańcze, czyli jeść cytrusy, prawda? Tak. Zaro wdupisz mój szczewik. Słuchaj, Zaraz zjesz mojego buta, prawda? słuchaj, bo mi się wspomniało, jak żech wylazował. Jak wychodziłem. Jo wylazował, ciulu. Tako richtig, tajemnica natury na grubie. To są szczury. Szczury. Ja, ty, one tam są, tylko nikt nie godo, bo by sanepid gruba zabrzył. Ale mój ujec przed wojną widział szczura 15 kilo. I co? Ten szczur godą. Mówił. Godą, ciulu. I on padał do mojego ojca tak. Idź za hołdy. Takie śląskie góry, prawda? Nie joci jedna. Przesady, bez przesady. Wykop ta chodupno dziura. Wielka dziura, prawda? Ciepnij tam zgnite jabłko Jabłko. i zasuj. Zakop. Zasuj. Ja, ty. I on tak zrobił. I wyrosła mu ta chodupno jabłonka. Takie jabłca Antonówki. Rozumisz? Nie rozumisz, Bozie Gorol. Panie Andrzeju, to jest jakaś wyssana z palca legenda. Jako legenda. To jest prawda. Legenda jest tako, że ten szczur zeżor konia. Ale o kurwa w to nie wierzę. Witajcie moi kochani, Rostomili, słoneczka moje ukochane, to rzekł jo, Jacek Stachurski i teraz was pozdrawiam serdecznie i zapraszam was, abyście wspólnie ze mną zaśpiewali piosenkę, którą zaśpiewam z braciami Kindla. Piosenka nosi tytuł Łostańmy razem, specjalnie dla was. Mua! Witamy bardzo serdecznie, kochani, wszystkie ręce w górze! Razem z nami! Ho, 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 ho. Przed Państwem Jacek Stachurski na ekranie. Dzięki ci, kochanie, za twe serce i urok twój. Dzięki, że codziennie przy mnie stoisz jak anioł stróż. Gdy cię nie ma, kogoś mi brak. Czuję pustkę i żal. Dlatego zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Ja i ty. Wciąż pamiętam tamten dzień, smak twoich ust. W głowach wirował nam świat. Może lekko przesadziłem, wiesz jak to jest. Życie tak krótko trwa. Gdy cię nie ma, kogoś mi brak. Czuję pustkę i żal. Dlatego zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Ja i ty. Zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Dlatego zostańmy razem. Ja i ty. Ty
Jacka Stachurskiego specjalnie dla was na ekranie. Korzystając z okazji, pozdrowię wszystkie Ślązaczki. Tym bardziej, że moja żona pochodzi z Chorzowa. Pocałunki mojej wąki są jak najlepsze maszkiety. Każdy kusik jest jak bombon, a ja fez lubię bombony. A teraz was bardzo proszę, ale richtig z całego serca proszę. Wszystkie ręce w górze! Zostańmy razem, zostańmy razem, zostańmy razem. Zostańmy razem, zostańmy razem, zostańmy razem. Ja i wy i ja. Dziękuję bardzo, Jacek Stachurski, zespół Kimla, kłaniamy się nisko. Dziękujemy, to też jest nasza śląska muzyka. No, a oni są też ze Świętochlowic, tak jak jo. I mają normalny wzrost, No ja? łącznie z Jackiem Stachurskim. No ja. Wieście, są naprawdę wzrostu mojego taty. Nie, przez to ja mam słabość do takich małych chłopców jak ty. Pod warunkiem, że wiesz, że są zdrowe i fajnie wyglądają. Bo ostatnio, że jak słyszała coś takiego, ty oglądał chłopsie telewizję, takie programy tam przyrodnicze, wiesz, oglądał, a tam pani Czubówna go do... Wieloryb ma 180 zębów, panda ma zębów 16, człowiek ma zębów 32, a ten chłop go do... Kurde, jo jest pandum. Dobrze. Masz wszystkie zęby. Jeszcze mam, ale boję się, że jak ci coś podskocza, to nie będę miał wszystkich. To mnie nie podskakuj, wiesz, po co? Szanowni Państwo, za chwilę na tej scenie pojawi się Andy i Lucia. To są takie, co się w ogóle nie biją. Oni się bardzo zgadzają, bo oni są małżeństwem. Pochodzą z Zabrza, a teraz mieszkają w Dortmundzie. Śpiewają same przeboje. Bawcie się z Andy i Lucią. Andy i Lucia. I wreszcie Wciąż zaczynam wszystko co dzień. Znów od nowa uczę się żyć. Pytam siebie sam, czy lepiej mieć, czy lepiej być. Na złamanie karków na świat ludzie biegną i pędzi czas, ale z nami jest uczucie, które chroni nas. Nasza miłość nigdy się nie zmieni. Wciąż piękna i młoda. Ciągle mamy siebie i marzenia.
bardzo. No a proszę Państwa, skoro został wywołany temat miłości, to nikt lepiej nie zaśpiewa jak... Damian Cholecki. Wiatr przyniósł mi wspomnień garść, żółty liść, we włosy wplotłaś go, patrząc w dal cicho tak. Park schronił nas w cieniu drzew, w dziki świat, zakochałem się na wieczność ten pierwszy raz. W słońcu znalazłem marzenie, w koronach drzew szumiał wiatr. Lich fotografii pamięta tą jesień i ja. Złote kasztany i my, chwile w ramionach spędzone. Nikt nie odbierze ich nam. Już na zawsze chcę z tobą być. Złote kasztany i my, chwile w ramionach spędzone. Nikt nie odbierze ich nam. Już na zawsze chcę z tobą być. Liść dzisiaj lśni w stosie zdjęć, na nich my wciąż uśmiechnięci tak, już od lat, wielu lat. W szufladzie śmiech, radość i kilka łez. Jesień złączy nas, cudowny czas, złoty czas. W słońcu znalazłem marzenie, w koronach drzew szumiał wiatr. Lik fotografii pamięta tą jesień i ja. Złote kasztany i my, chwile w ramionach spędzone. Nikt nie odbierze ich nam. Już na zawsze chcę z tobą być. Złote kasztany i my, chwile w ramionach spędzone. Nikt nie odbierze ich nam. Już na zawsze chcę z tobą być. Już na zawsze chcę z tobą być. Dziękuję bardzo! Brawo, Damian Cholecki. Pozdrawiam was serdecznie. I złote kasztany, a teraz już reggae po śląsku. I Kornelia Leszek Filec. Już mamy lato za oknami, słońce dekel grzeje, już wyleza na plac i łodeckie naście. Świetna w altance patrza wokół, jak no kwiatki kwitną festomi, zaroski bardziej żyć się chce. Tak razy w kupie se siedzimy, z insta kawą popijemy, łoro słysza jak coś w radiu gro. Karpenteldową trochę głośniej, zaraz nogi same tańczyć chcą. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I o czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, tekst po naszemu,
kiedy zawsze jest do rymu. Zaroski basen wyciągamy w wodzie, toplać się będziemy na leżakach w cieniu piwka pić. A reggae będzie nam przygrywać, my będziemy głośno śpiewać, no i tak po prostu słodko żyć. Bo właśnie po to ta muzyka, żeby ludziom sprawić pas, to taką prawda powiem wam. I no usłysza pierwsze dźwięki, to zaroski lepszy humor mu. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I o czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, ekspona szymu. To fajny miszuk, kiedy zawsze jest do rymu. Ten śląski reggae jest teraz w modzie. To jeden pierun, czyś na plaży, czy w zagrodzie. Ważne, że lubisz takie klimaty i już od dawna w sercu leżą cichaj maty. Bo to jest reggae, reggae po śląsku. I o czasem lubia się posłuchać takich kąsków. Gorące rytmy, ekspona szymu. To fajny miszuk, kiedy zawsze jest do rymu. Ten śląski reggae jest teraz w modzie. To jeden pierun, czyś na plaży, czy w zagrodzie. Ważne, że lubisz takie klimaty i już od dawna w sercu leżą cichaj maty. Brawo, brawo, brawo! Leszek i Kornelia Filec, reggae po śląsku. Zaśmiech chcesz przewyższyć, ja? Zróbmy się troszeczkę... Jako luftpauza. Luftpauza, przespacerujemy wiesz co? się. Ja ci coś... Chcesz znowu jeszcze spacerować? No to jeszcze możesz. Dobra. Ja wiem, że ty musisz dużo nosić, jak ty spacerujesz, ale... Ale nie szkodzi, dowom rada, wiesz, bo wiesz, że jest dobrze zbudowano, nie? Widzisz? A, dziękuję, dziękuję. Nie, bo ja dzisiaj cały wieczór ani razu, że ja jest na głodzie, ani razu, że nie ruszyła, nie? Ale Ja właśnie chcę powiedzieć, że od byłego naszego producenta żona co chwila poprawiała sobie biust, wkładając rękę do stanika. Przez ręków. Nie, normalnie, z góry. Ja tak obserwował to jego dom, wiesz co, znowu jedna kobieta, która umie to robić bez wkładania ręki, to jest Asia Bart. No właśnie, a poza tym, proszę państwa, ja się 2 tygodnie temu kupiła piersiówka, bo chciała się tu z wami napić, nie, do dzisiaj ją nie umie znaleźć. Straszne. Ja też szukał, nie ma. Szanowni państwo, za chwilę przed państwem Mona Lisa w piosence Noc w Monte Carlo. A kiedyś się tam cię wezna. Powiedz mi, czy pamiętasz jeszcze tamtą noc, gdy na skrzydłach nas poniosła miłość pierwszy raz, otuleni złotym płaszczem tkanym z gwiazd. Jasny księżyc nam darował słodkie sny. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo pokochałam twoje serce, dobrze wiesz. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo
jak my z naszych dni wyrzucamy chmury, deszcz i łzy. Jeszcze raz popłyniemy naszą łodzią, gdy ktoś spróbuje zerwać tej miłości nić. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo pokochałam twoje serce, dobrze wiesz. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo serca dwa połączyły się. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo pokochałam twoje serce, dobrze wiesz. To w tę noc pod gwiazdami w Monte Carlo serca dwa połączyły się. Mona Lisa, Mona Lisa. Pięknie dziękujemy, to była noc w Monte Carlo, a my spędzamy noc w Katowicach, jak przyjemnie, nie? Jo 20 euro, że przegrał w Monte Carlo. To ty do dzisiaj im tego nie umiem zapomnieć. Wiesz, wiele to było szmalu. 80 zł. Teraz mamy, proszę Państwa, zapowiedź o takiej ulicy. Są na Śląsku słynne ulice. Kiedyś najsłynniejszą w Katowicach to była ulica Gliwicko. Nie, Mariacko. Ach, tam tyż. A propos ulicy Mariackiej, to starzy miło sprawią, że jeden chciał iść na motyki, wiesz? Aha. No i padł mu kolega z huty go dosuje, idź na ta Mariacko. A on go do, no ale co, wyleza na Mariacko i co? I co mu szukać, wołać? Ja nie poznał, kero to jest, nie bój się, ona ci zaraz sama powie, ona cię tak gwizdnie na ciebie zawoło i powie ci, wiele to kosztuje, nie? I Borok poszedł na Mariacko, przeszedł w niedozwolonym miejscu, milicjantka wtedy jeszcze zagwizdała, padał, pan wie, że to kosztuje 50 zł, on go do, aleście się motyki poprzeblykały. Każde miasto ma jakąś swoją ulicę. I teraz jeszcze najgorsze jest to, wiesz, jak ja była za granicą, to oni mi te ulice przechścili i ty w Katowicach się normalnie nie umia, wiesz co, nie umia się znaleźć w ogóle, ty, ja nie wiem, ja jada. Ja mieszkam na Księdza. A ja wiem, ale ty wiesz co, że ja ci powiem, że to jest straszne, bo ja na przykład mam GPS-a w aucie, nie wiesz co to jest GPS, wiesz co to jest, nie? Wiem, coś co godo bez przerwy. No, do godo, ale moje godo po niemiecku i ja mam ino, proszę ciebie, mam na całą Europę, oprócz Ostbloku. Także wiesz, tu muszę trafiać na tak zwanego czuja. No, dobra, to wiesz o co chodzi, ale jest taka ulica, była w zasadzie, już nie ma tej ulicy, ulica Piekarska. I o tej ulicy Piekarskiej zaśpiewał Edmonds. Stąd co rano na gruba się szło. Sam Śląsk nie żadne acharstwo, po Bożemu się żyli 100 lat. A na winklu swój geszyft miał piekarz, może Bestuż nazwali tak ją. Kole niego miał chałupa aptekarz, teraz stoi tam ino ten dom. Na Piekarskiej nic już nie ma, został po niej stary brud. Przeorano czarno ziemia, co zapomniał o niej Bóg. Na Piekarskiej nic już nie ma, stary
i domy. Dawny Śląsk nam się traci co dzień. W końcu wszystko zaleją betonem. To co było odchodzi już w cień. Była w Zabrzu ulica Piekarsko, stąd to rano na gruba się szło. Sam Ślązoki nieżodne hacharstwo, po Bożemu się żyli 100 lat. Na Piekarskiej nic już nie ma, został po niej stary brud. Przeorano czarno ziemia, co zapomniał o niej Bóg. Na Piekarskiej nic już nie ma, stary Śląsk umiera tak. Tak kochano nasza ziemia, kiedyś nam jej będzie brak. Dziękujemy ślicznie. Edmans. Piękna piosenka, chłopcy, bardzo mi się podobała. No, zrobiło się bardzo nostalgicznie. A teraz przed państwem wystąpi inny duet niż my, bo my są duet Zakara, a przed państwem, no ja, duet Karo. I zaśpiewałem, powiedz jaką piosenkę. Piosenka Kochasz mnie czy nie? Czy ją wiem? Nie wiem co zrobić mam, byś pokochała mnie. Śpiewam ci ballady te i serenady dwie. A może tak pod oknem stoć 3 noce i 3 dni. Z nieba leje deszcz, może ujrzę cię i powiesz kocham cię. Kochasz mnie, czy nie? Czy to jest miłość, czy moje sny? Kochasz mnie, czy nie? Jak mi nie powiesz, to wyda zły. Kochasz mnie, czy nie? Nie daj się prosić, powiedz mi. Nie męcz więcej mnie, powiedz wreszcie, że kochasz mnie, czy nie? Nie wiem co zrobić mam, tak bardzo staram się. Salon spa, tam chodzę wciąż, siłownia lubię też. A może tak uczesać się pod Elvisa styl. Gango lubią, kwiatki w ręce mam i do ciebie gną. Kochasz mnie, czy nie? Czy to jest miłość, czy moje sny? Kochasz mnie, czy nie? Jak mi nie powiesz, to wyda zły. Kochasz mnie, czy nie? Nie daj się prosić, powiedz mi. Nie męcz więcej mnie, powiedz wreszcie, że kochasz mnie, czy nie? Kochasz mnie, czy nie? Czy to jest miłość, czy moje sny? Kochasz mnie, czy nie? Jak mi nie powiesz, to wyda zły. Kochasz mnie, czy nie? Nie daj się prosić, powiedz mi. Nie męcz więcej mnie, powiedz wreszcie.
Dziękujemy serdecznie. Dzięki. Duet Karo i zespół taneczny. A teraz już w piosence City Silesia. I Roxana. Całkiem niedawno znanych bratków było trzech. Pierwszy był Rusek, potem Polok, no i Czech. Musieli w zgodzie z sobą być, pod wspólnym dachem żyć i nagle prysła ta przyjazno długo nić. Północ na Śląsku połączyli Landy 3. To Częstochowa, potem Bielsko, no i my. My jednak chcemy z sobą być, przyjaźnie długo żyć i dużo trwalszo będzie nasza wspólna nić. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię z nami do Godożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas chociaż raz podziwiać Śląsk. U nas nie postawiony jest też żaden mur. Obejrzysz wiele mamy jezior, pięknych gór i dużych miast i małych wsi, co w bazylikach naszych tkwi. Wiele na grubie jest roboty, jak tam ćmi. Jak tu przyjedziesz, to zobaczysz, uwierz mi. Będziesz wspominał mile wszystkie z nami dni. A jak wypowiesz cyfra 3, to będziesz wiedział, że to my, to Częstochowiok, potem Górol, no i my. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię z nami do Godożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas chociaż raz podziwiać Śląsk. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię z nami do Godożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas chociaż raz podziwiać Śląsk. Dziękujemy bardzo. I Roxana. W noc wielka siła jest. Słuchajcie, idę się do was do przodu, żebyście widzieli, że nie mam zrobionego liftingu. Nie, bo są różne klachy, go dają. Bartel, bo naciągnięto gęba, kaj tam normalnie. Wszystko prawdziwe, wszystko działo, tu elegancko. Co chciałam powiedzieć, no więc tak, dzwoni telefon, jakiś hop odbiera, a tam z drugiej strony męski głos. Przepraszam, czy mogę z Jolą? A on, go ale żony nie ma w domu, go do ja wiem, ona jest ze mną, ale ja się pytam, czy ja z nią mogę. A wiesz już? Tak, a za chwilę przed państwem New for you. My są ino do was, nie? My są ino dla was. Właśnie. New For you. Witamy pięknie. Jak gramy i śpiewamy dla was, to żyć się chce. To dla nas zawsze wielkie święto jest. Święto jest. Jak my są razem z wami radujemy.
pogodnych chwil, radosnych chwil, wesołych chwil. Więc bawmy się zabawą, tak beztrosko mijoną czas. W dobrych humorach zakończmy ten dzień, by miłe wspomnienia mieć. Nie żałuj rąk, nie żałuj nóg, byś potańcować się tu zawsze mógł. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. Właściwy uśmiech glonów przecież ważny jest. To najpiękniejszy z waszych strony gest, piękny gest. My w logo chcemy grać i z wami często być, by wspólny czas, wspaniały czas wypełnił się. Więc bawmy się zabawą, tak beztrosko mijoną czas. W dobrych humorach zakończmy ten dzień, by miłe wspomnienia mieć. Nie żałuj rąk, nie żałuj nóg, byś potańcować się tu zawsze mógł. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. I dalej klatszymy! Więc bawmy się zabawą, tak beztrosko mijoną czas. W dobrych humorach zakończmy ten dzień, by miłe wspomnienia mieć. Nie żałuj rąk, nie żałuj nóg, byś potańcować się tu zawsze mógł. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. Muzyka ta najlepsza jest, w sercach nam gro. New for you! Dziękujemy pięknie. A teraz przed państwem duo Feniks i łatwa zapowiedź dla ciebie. Stuk, puk! Serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Stuk, puk, serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Czarne dziąbki łopolanki, co na głowie mają wianki, a niektóre wolne serca do ślubnego tyż kobierca. Stuk, puk, serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Stuk, puk, serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Mamy taką jedna dziążka, skoro chce ślubną obrączka, wyjdzie za takiego szaca, co ją będzie durchło bracą. Serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Stuk, puk, serduszka pukają, ciągną do kochania. Stuk, puk, ale my nie wiemy, kto chce te pukania. Matyż moja, co ją poczna, pokochał mnie siat sknurowa. Jo ze Śląska Łopolskiego, łom z daleka ze Śląskiego. Stuk, puk,
Żeście się naklupali. Duo Feniks. I dwa Feniki. Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, nie wiem, co będą ludzie gadać, ale będą gadać, że na tej gali śląskiej piosenki, kurde, łopukani uśpiewali. No. Może nie zrozumią tego wszyscy. Aśko, czy ty pamiętasz, jak ty miałaś lat 17, to a propos nie powiem tego. No dobra, jak miał 17 lat, toś ty miał 11. Zawsze żeś był mniejszy ode mnie. Ale proszę państwa, muszę wam coś powiedzieć. Ja nie wiedziała, że taki los mnie spotkał, że będę musiała z tym hopem tyle lat grać. I wiecie, że ludzie wierzą, że my na Richti są małżeństwem. Przecież ja by się, normalnie jak byłby na Richti moim hopem, to ja by go zabiła. Ale powiem... Pamiętamy, jak my przyjechali do hotelu w Warszawie i normalnie państwo Hankę dostali... Chcieli nam wspólny pokój dać, a on go z nią spać to jest jak co? Żeś powiedział. No nie sport wiem, to jest wyczynowy. sport ekstremalny. To Ja jest. tak żeś powiedział. Ja zawsze do takiego spania z tobą bych kaskadera potrzebował. Raczej dublera. Słuchajcie, ale coś... No bo jakby było z dwóch, to by było lepiej. Co ja gadam? Chyba późna godzina. Słuchajcie, ale co chciałam powiedzieć? Więc tak, my mamy z Krzysiem godą teraz na serio bardzo dużo wspólnego, bo my tak, oba mamy niebieskie oczy, nie? Ja mam niebieskie? Ja, ty masz niebieskie. Z twarzy my są do siebie Zależy, podobne. co się zakurza. Obydwa my się urodzili, słuchajcie, w zakładzie pogrzebu. Nie, co ja godą? Ty się urodziła w zakładzie Ja się urodziłam w zakładzie pogrzebowym, a ty w Halloween. Ja się urodził we Wszystkich Świętych. Ale obydwa w Świętochlowicach, słuchajcie. Także mamy dużo wspólnego razem i przez to musimy zawsze raz na tej scenie stoć, nie? Musimy razem stoć i zapowiedzieć w piosence Gdy miałaś 17 lat, zespół Metrum. Bardzo prosimy. Gdy miałaś 17 lat, byłaś jak piękny sen. Głośno się śmiałaś, szczęście łapałaś, marzenia gonił dzień za dniem. Dziś nam przybyło kilka lat, a ty wciąż blisko mnie. Choć czas przemija, my nie zmieniamy się. W sercu masz ten gitary dźwięk. Ty z uśmiechem na twarzy, tanecznym krokiem życie przejść. Ale ten czas wciąż do przodu mknie. A my tak jak przed laty, nas nie da zmienić się. Gdy miałaś 17 lat, byłaś jak piękny sen. Głośno się śmiałaś, szczęście łapałaś, marzenia gonił dzień za dniem. Dziś nam przybyło kilka lat, a ty wciąż blisko mnie. Choć czas przemija, my nie zmieniamy się. Za nami czas, który w sercu masz. Wszystkie myśli i słowa prowadzić będą dalej nas. Dziś każdy dzień jest tym pierwszym dniem. A my tak jak przed laty, nas nie da zmienić się. I wszyscy razem! Gdy miałaś 17 lat, byłaś jak piękny sen. Głośno się śmiałaś, szczęście łapałaś, marzenia gonił dzień za dniem. Dziś nam przybyło kilka lat, a ty wciąż blisko mnie. Choć czas przemija, my nie zmieniamy się. Gdy czasem smutno ci, masz przecież mnie. We dwoje łatwiej jest przez życie przejść. I wszyscy razem!
Gdy miała 17 lat, byłaś jak piękny sen. Głośno się śmiałaś, szczęście łapałaś, marzenia gonił dzień za dniem. Dziś nam przybyło kilka lat, a ty wciąż blisko mnie. Choć czas przemija, my nie zmieniamy się. 17 lat, choć czas przemija, my nie zmieniamy się. 17 lat. Dziękujemy. Dziękujemy pięknie. Metrum. Dziękujemy. 17. Schodzą na ogromnych oklaskach. Dziękujemy bardzo. A teraz poprosimy o brawurowy finał. Do tego finału poprosimy wszystkich wykonawców, którzy wystąpili podczas gali Śląskiej Piosenki. Ludzie stoją, Mirek Szołtysek śpiewał. Prosimy wszystkich wykonawców. Jesteście zmęczeni? Pracujemy! Hej! Co dzisiaj myślisz, ja nie wiem. Jakoś dziwnie nam zaczął się dzień. Może zmienić to nasze myślenie i się cieszyć z każdych życia chwil. Po co łazić tak ciągle zmęczony, bez nadziei, uśmiechu co w nos. Jest potrzebny jak miłość szaloną, to ty możesz odmienić ten los. Raz, dwa, trzy, niech biją nasze serca całki świat. Niech nimi się zachwycą właśnie to, może rozjaśnić nasze dni. Raz, dwa, trzy, radośnie już wokoło właśnie tak. Bawimy się wesoło, raz, dwa, trzy, niech ta melodia w uszach brzmi. Czujesz się już coraz lepiej, już to widać i słyszeć to fakt. Widzisz, warto tak w życiu uwierzyć i znaleźć nadzieję jej czar. Tą radością gdzieś dziel się wokoło, to pozwoli ci spokojnie żyć. Uśmiech rozdej dziś wszystkim wokoło, ale w zamian nie chciej już nic. Raz, dwa, trzy, niech biją nasze serca całki świat. Niech nimi się zachwycą właśnie to, może rozjaśnić nasze dni. Raz, dwa, trzy, radośnie już wokoło właśnie tak. Bawimy się wesoło, raz, dwa, trzy, niech ta melodia w uszach brzmi. Raz, dwa, trzy, niech biją nasze serca całki świat. Niech nimi się zachwycą właśnie to, może rozjaśnić nasze dni. Raz, dwa, trzy, radośnie już wokoło właśnie tak. Bawimy się wesoło, raz, dwa, trzy, niech ta melodia w uszach brzmi. I wszyscy do góry, do góry! Hej! Raz, dwa, trzy, niech biją nasze serca całki świat. Niech nimi się zachwycą właśnie to, może rozjaśnić nasze dni. Raz, dwa, trzy, radośnie już wokoło właśnie tak. Bawimy się wesoło, raz, dwa, trzy, niech ta melodia w uszach brzmi. Dziękujemy, to był wielki finał Śląskiej Gali Piosenki. Zapraszamy Państwa za rok w to samo miejsce. W przyszłym roku mam nadzieję, że się wszyscy zobaczymy w zdrowiu i będzie tak pięknie, jak chyba było dzisiaj, bo było pięknie, Krzysiu, prawda? Było przepięknie. A Państwu podobało się? Przyjdziecie za rok? Zabierzecie sąsiadów? Dobra, niech przyjdą, też im się przyjdą trochę śląskiej kultury. Dziękujemy, dobranoc! Dobranoc!